Rumannan, nos por kuminsá rònt af? Sí, nos a haña algun kontestanan. E ora ei e lider den e grupo, nos por laga un persona trese e puntonan pa nos, kiko nan a haña di e grupo, pa nos por sa mas kiko ta subi nos weerstand i kiko ta baha nos weerstand. Sí? Buenochi rumannan. Nos a sinta huntu anto nos a descubri cu kiwi ta subi weerstand. Por ehempel si bo ta sufri di anemia cual ta sanger abou, bo ta come kiwi anto e ta subi bo weerstand. Kiwi eigenlijk e ta mucho mas mihor cu apelsina cu mandarijnai. Anto apelsina tambe e tambe ta por subi weerstand, awakati tambe. Djis un tiki salu riba dje, no muchu salu tampoko. Anto plus jus berde. Ku jus berde nos kimen tur e kosnan di yeru berde. Por ehempel bo ta pone petiseli òf sèl merikano, bo ta pone kòkòmber salada huntu, bròkoli, spinashi, tur esei huntu. Bo ta blend nan. Anto ku kiko mas huntu? Si, anto bo ta bebe tur dia. Ginger tambe e ta tene bo weerstand ariba. Si. Ku otro palabra. Hermano puntra, awor kiko ta babo werstaan? Loke ta babo werstaan ta kere sin kome e kosnan ku nos a bisa aki. Si, si. Papiando tokante di subi werstaan, kanamentu tambe ta subi werstaan. Kanamentu tambe. Mira mi tabata konta nan ku un mucha hòmber ta traha un kaminda, anto den tur esnan ku aña covid e sono nan a puntra kiko basa ku bo sono aña anto no si aña. E di, Mi ta kana fo'i mi kas te trabou na pia. I m'a kerel eso, mi sa mira ora mi ta bai trabou, mi sa mira el e kana na pia tur dia. Anto e koe ta tene bo weerstand ariba. Kana. Si, esei ta tur kos. Si. Hopi danki mi ruman. Nos ta sigui ku e di dos grupo. Sí, den nos grupo nos a bisa lamunchi ta subi weerstand, apelsina tambe, kiwi, oregano, turmeric, moringa, ginger, laurel, tur loke tin tin heru, anto drumi bon. Eucalyptus, lamungras, lamunchi ku honing pa verkoud, awakati, melasa, anto loke ku ta bahele ta su ekseso di suku, muchu suku. Anto kome malu, flohera, anto vèt ku muchu salu ta bahe. Hopi bon. Nos ta sigui ku e grupo tres. Kiko ta baha nos weerstand? Nos sigur bo perde soño, drumi muchu tiki, ora nos ta kome ongezond tambe, nos kome demasiado suku of demasiado salu tambe, anto hopi karni kòrá ta baha bo weerstand. Anto kiko ta subi bo weerstand? Bo mester kome hopi berdura bèrdè, kome fruta dos of tres pa dia, vitamina C, Hasi ehersisio. Bebe hopi awa i tin menos bisa e awa ta smak nada, tira un tiki lamunchi den dje, no ku suku si, gewoon tira un tiki lamunchi, un fruta den dje pa bo por bebe awa. Drumi sufisiente, ta alegre, anto kome nechi, ke seña ke famia e nechi den. Hopi bon mi ruman, danki. Nos ta sigui ku grupo tres, kuater, grupo kuater, sorry. Nos ta siñando hopi mas kiko ta subi nos weerstand i kiko ta baha e weerstand. Bèrdat e mester ta kombiná ku kanamentu. Pa subi weerstand ta awakati, patia, kiwi, shimaruku, ginger, barberry, lamunchi, anto tambe bo por blender siboyo kòrá, honing ku lamunchi tambe ta subié. Kombinashon di vitamina A, D tres ku C tambe ta subié. Anto ayo daim ku Himalaya salu di Himalaya e kombinashon tambe ta subié. Anto jus bèrdè. Anto pa baha bo weerstand ta Ice cream ku lechi kondens. Danki danki hopi bon. Nos ta sigui ku e laster grupo. Bon nochi, nos tin e lokualnan ku ta subi weerstand, apelsina, kiwi, berdura, kamu kamu, lamunchi, sosiegu, uña de gato, yerba di hole, lamungras, blachi tuna anto ku shimaruku. Anto e lokalnan ku ta baha bo weerstand, nos di kome hopi kos suku, kansansio, drumi tiki, kambio di temperatura, anto kome malu. Danki mi ruman hopi bon. Nos a siña un tiki mas kiko ta subi nos weerstand. Rumannan kòrda ku nos tin ku mantene nos weerstandnan haltu. Pa ora ku kualke malesa bini e nos dal nos benta abou, pa nos keda para riba pia. Nos ta sigui ku e promé ruman, Hermana Suraima, no, sorry, laga mi kuminsá ku enenan mas grandi promé, Hermana Bea a trese algu pa nos, laga mi hiba e mic pa Hermana Beita. Mi ta kòrda yeba oregano, e ta bon pa bebe na lugá di te mainta. Tur hende konosé tòg. Lamongras tambe ta un bon pa bebe. Yeba bueno, a ta buena. Nos konosé, tambe ta masha bon mes. Ta kua mas ora esho? Abri. Yebi sangura tambe, esei ta masha bon mes. E ta un tiki marga den dje, ma bo mete un tiki suka ta bon. E ta. Pa kiko yo bisa ora ta yuda tobe ta pas. Si bo no tin mucho apetito ta duna bo apetito pa bo come. Ta cua mas tin? Te eynan a yega. Cu Dios te bendiga. Hermana masha masha danki pa comparti cu nos. Nos a sigui cu Tanchilda. Amen. Klas mulato ta mi klas mulato ta masha bon mes pa suku. Ami ta bebe ora ku mi suku ta altu e ta bai masha bon mes. I e ta sirbi tambe pasobra defuntu mi mama konta nos ku e ta mul'é kent'é na kandela mul'é pa bosha riba aha pa basha riba laga su ku bo tin un herida bo ta strooi riba dje e ta kur'é masha bon pasobra e ta bon pa herisashon. Asina ei ami tin insulina, insulina na na yerba no na mi tine si e ta basha bon pa suku tambe. Anto pa prishon konkomo salada i slice den awa anto un tenchi di konofló bo ta kòrt'é chiki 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 pone den Un kopi, basha mitar mitar kopi mitar kopi awa riba dje. Laga e trek, anto bo ta bebe. E kos ta babo preshon masha lihe mes. Awor mi kier a mustra nan e. E yerba aki ta e insulina. Insulina, mi di esaki ta e insulina. Yerba insulina ta. Si, masha masha hende no sa di dje, no ta buta dos tres blachi den awa, masha tin awa lou riba dje, e ta yuda bo. Klas mulato esaki ta. Esaki ta nobo, e ta e ta e ta fresco, ta p'esei e blachi ta bira asina. Ami ta gusta e kos, e ta baha mi suku masha bon mes. Mi ta pone un kopi, bebe un kopi, anto basha awa riba dje keda bebe henter dia. Asina si. Ken mas? Bo tambe tin papia? Sí. Esaki tambe ta bon rumannan. Hopi hende tine den kurá, e yama God sleep. E ta bon paso nan ta bisa, mi kasá ta bisa mi dominicano nan ta gust'é pa nan kushiná kuné. Awor bo si bo ta kòrta siboyo, tomati, promé bo por kòrta e huntu ku konofló den bo kuminda kushiná kuné. E ta masha bon, e ta oregano pero blachi grandi, pero masha bunita e ta. M'a bin pa rumannan tur esun ku ke kue ta kue, bai kuné. Mi tin hopi na kas, e ta keda rema no, hopi. Si. Si. Nos tin hermana Gladys, hermana Gladys a, no, ah no, e no a logra, e no a logra, ok. Hermano Soraima, hermana ta bin dilanti. Loke mi kier a kompartí ku mi rumannan awenochi ta, hopi bia ora nos ta bai tuma un remedi, semper nos ta hasi orashon, pidi Dios pa yuda nos ku e remedi, tantu ora ku nos ta bai trae komo ku ora nos ta tuma e tratamentu di e remedi. Ma kaba e tende den un de gruponan awor, grupo kuater. E ta pa grip eigenlijk. E ta yuda bo pa saka slijm tambe. E ta laga bisa bo ta kue manera un tenchi konoflo of dos, depende grandura. Bo ta mitar siboyo of hinte, anto lamunchi ku honing. Bo ta mixer nan, blender nan huntu, anto bo ta traha, mi wela ta bisa ta antibiotica natural. Bo ta tuma e ora ei pa pa grip. E ta yuda tambe ku slijm, anto bo mente dal gewoon maske bo no tin grip, bo no sa nunca ki por ta na caminda. Bo ta traha bo cos, hinke den frigidel, tres be pa dia, dos be pa dia bo ta tuma esaki. Anto yene den un boter di glasi. Anto tambe mi tin otro tratamentu ku loke mi ke bisa ta ku hopi bia nos tin problemanan den nos kurpa, malesanan, anto ku ta bakterianan ku ta kousa e malesanan den nos kurpa. Anto e ora nos ta machiká e konofló, anto nos ta gulié manera un sinku dia. Ma chike fini fini, la bisa ku ta un konofló grandi, ok, bo ta guli un grandi, menen pulchi. Òf si ta dos, si ta mediano bo ta wak dos, ku ta chiki chiki na ei bo ta wak un tres na ei, mas o ménos. Anto bo ta machik'é chiki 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 chiki, anto bo ta gulié meinta promé ku tur kos ku awa lou, awa frishidèr, awa di, no awa frishidèr, awa kranchi. Anto bo ta gulié sinku bia, sinku dia, promé ku tur kos. Anto esei ta yuda pa mata e bakterianan malu ku tin den nos kurpa ku ta kousa hopi malesanan. Ok. Si bo por ku tum'é ku awa, bo por lèk un tiki lamonchi den awa, anto e rei bo ta gulié ku e. Esei ta yuda pa mata e bakterianan. Si. Esei mi ta tin. Danki mi ruman. Nos ta sigui ku ruman Odell. Ruman Odell tambe tin algu pa kompartí ku nos. Rumannan bon nochi. E planta aki nos tin e den nos kurá di kas. Tur hende riba Kòrsou tin e. Anto e. E tin un historia mará na dje. Anto e historia aki ta mará na e planta aki ku ta planta di sentebibu. Hopi bia nos tin e sentebia, nos no sa kiko sentebia tin. Sentebia tin hopi funshon pa yuda nos kurpa, anto nos por e no tin, nos no mester ni kumpr'é, ta den kurá di kas. Mi tin un historia mará na dje ku mi kier a trese, e ta bisa, Fo'i tempu ku Testament Bieu hende tabata konosé sentebibu. Pa remedi, nos antepasadonan a huz'é kombinashon ku sensia i kané pa perfume komo bálsemo. E hudionan tabata duna sentebibu un balor haltu, asta saserdotenan tabata bai krusa mondinan grandi pa bai kura enfermonan ku sentebibu. Dòkternan tabata asta laga pashèntnan ku tin problema ku stoma, por ehèmpel atritis i pa kimamentu di solo. Nos por haña senti biba tambe den e luna di mart pa kontra e luna di yüni. Anto e plant di senti biba tambe ta saka un flor meimei na dje. Ora nos ora nos kòrta e senti bibu, e tin un zeta hel ku ta sali. Esei tabata wòrdu tresé Antes nan tabata huz'é pa importá na klòmpi i e tabata bira duru i e tabata seku, anto nan tabata sirbi esei komo kosmétika pa kara. Nos hende grandinan tabata kolog'é den kas. Si nos grandinan ta kòrda kon nos ta kolog'é den kas, nan ta kolog'é, nan ta bisa e ta pa kore ku raton, e ta pa kore ku mal hairu, si un hende ta hende ta malu den kas. E sendo bida bira seku seku, anto e ta bisa ultimo ku e ta yuda tambe ku problema ku gas ku stoma. Sende biba tin hopi hopi huzo, mi kier a just bisa e huzonan den e buki i e ta bisa e ta bon pa stoma, pa sanger, ta kushine, prome bo ta bo ta pone tres den solo tres anochi den sirena i warda den un bòter i bebe na kuchara. Esei ta e parti ora bo ta hasi e e kushinamentu di e di e sentebibu. Nan tabata traha tambe sentebibu pulchi, ke mene pulchi di sentebibu antes nan tabata traha nan i e tabata nan tabata kòrta nan Chiki chiki chiki, anto nan tabata laga nan kushina nan, anto esei tabata bira duru, anto nan tabata usa pulchi kuné. Nan tabata herbe e zeta i laga e bira diki. Pa basha e riña, pan blanku, mira, antes nan tabata usa sentibi pa diferente kos, ma nan tabata ati kombin'é ku pan, ariña pan. Esei ta kos nobo pa mi. Nan tabata drei e ora nan mare despues di lori nan pida pida chikí chikí manera pildurá, ta laga nan fria i warda nan den un bleki. Ta huza nan pa tur malesa. Ora bo ta sinti kualkier malesa, bo ta bebe un pul un pildurá no mas pa pulgashi tambe. Ora bo tin manera bo stoma ta yen, bo por huza e pildurá aki tambe pa saka shushi. Despues di tres luna bo por bolbe bebe atrobe pasobra bo no por bebe tras di otro pasobra e ta hopi fuerte pa e kurpa. E blanku di e sinti bibu nan ta huz'é pa verkout. E kaska di sinti bibu ta laba i kushin'é e blanku ku seku ku suku bruin bo ta pone el ku suku bruin e ta bira un ku stropi di abeya anto bo ta usa esei pa verkou tambe e stropi ku bo ta traha fo'i di dje bo ta bebe mehinta trempan ke men di sente bibo ta bo bebe trempan ora bo kurpa ta fresku bo sa lanta fi soño anto bo tin bo sa manera bo tin bo slijm den bo boka bo ta bebe el ta freska mesora. Pa verkou tambe por usa e blanku sin kushiné. Bo ta saka e lab'é kòrt'é na pida i bo ta guli el. Bo ta lab'el pasobra e tin un un vèt hel riba dje, enton si bo no lab'el e ta marga, pero si bo lab'el e ta fresku, enton bo por kou'é i bo por gulié. Tambe bo por kòrt'é chikí chikí den un kòpi, lèk'é un tiki stropi di abeya den dje, anto bo por beb'el. Tambe ta bisa e ultimo pia ta bisa ora bo ta ora bo swek bo pia o bo ta korte e blachi senti bibu habrie na dos i laga e zeta lek prome e zeta kor e leta ta e kos hel ku nos ta haña ni senti bibu ora ku bo kortele i bo ta pone riba bo herida. Nan bisa ku bo tin un herida bo pia korta bo ta lek un tiki di e. E kímiko hel ei, anto e ta sera e herida. Mi rumannan, senti mi tin hopi otro kosnan ku nos por usa kuné. Hopi bia nos tin nos remedi na kas, anto nos por usa eseinan natural ku por yuda nos diariamente. Sí, mi ruman. Tambe el a bisa bèrdat. Bo ta pinta e kabei, pero e kabei ta bira kòrá. Pasobra tin hende ta bisa e ta hasi e kabei kòrá dor ku solo. Si ta hacié bunita tambe. Ta dun'é duta vitamina. Tiene cu tin cabey cu ta cay, bo ta ponele brue cu webo, anto bo por pone den cabey. E ta cora un tiki si, pero e ta haci su trabou. Bo ruman masha danki mes. Danki mi ruman Odell. E sinabibo ta bon tambe pa haci nos sangernan alcalino. Nos tin Brodu Roy cu ke comparti cu nos. Sí, mi tin tres tep, pero nan ta kòrtiku sí. Promé, e yerba tanchi e ta bon pa hal i e ta kit'el ora bo bebé. I tambe e ta bon pa un yu chikitu ora ku nan tin dehel. Duna nan bebel e ta kita e dehel tambe. Lambugras, esun di dos ta lambugras ta bon pa bebe. Bon pa bebel kayente Bon pa bebele pa kayente di kurpa. Si bebe den lugá será, no por sali pafó manera bo lanta for di kama asina. I e di tres ta e fruta di berehein. Esei ta bon pa kolesteròl, pero e ta malu pa urina zür sí. E tres ta ei. Masha masha danki mi ruman. Nos tin ruman Rosela tambe a primintí nos ku e ta trese algu. Bon nochi na rumannan tur. Irene a pidi mi pa mi trese e radijs, anto m'a pone Sharella huntu ku mi pasobra Sharella tambe a bisa mi hopi di a papia ku mi hopi di e radijs ei, anto mi di kuné no Sha, nos dos tin ku bai papia di dje. Laga mi wak e rumannan ku sa kita radijs. Mi ta tin gana di a bai busk'é pero mi no a alkansá. Sí, e ta kòrá, kòrá lila, kòrá, an sí, radijs. Angelo, bo tin ra, bo por busk'é? Sí, ora bo kòrt'é, parti paden e ta blanku. Anto e kos ku ta e no ta karu. Ora ku bo bai kumpra e radijs, kasi tur hende por kumpr'é pasobra e no ta un dje frutanan ku ta e berduranan ku ta karu. E ta un tantu òf ta dos tantu bo ta ñi. Pero nos por hasi asina hopi kos kuné, pero awenochi nos ta bai bisa algun kosnan. Sha bo ke bisa algu? Bisa algun di nos. Bon, e radijs aki ta un hermana a yega serka mi un luna pasá. Anto el a bisa mi, Bo a pasa angua di covid? Mi di kuné sí. E di ku mi, Awèl, mi tin un remedi pa bo pa bo por saka e E loke ku nan a pasa bu angua ei. Mi di ok, Señor a manda e ruman aki, e ta un guerero, dus na mi skucha. Dus mi ta obedesé, mi ta bai hasi loke ku el a bisa mi. E di ku mi bo konosé Radijs? Mi di kuné, Radijs? Sí, mi mi konosé Radijs. Mi ta esaki? Sí, aha. Anto e di mi ta bai siña bo am kon ta bai hasié. Bon, promé ku mi bai e pide mi ta bisa rumannan kiko Radijs ta hasi enkele ora ami a bai busk'é. Mi a disidí ku promé ku mi bai hasi kos ku mi ta bai hasi ku e ruman a bisa mi, mi a google anto mi a haña esaki. Ku Radijs ta bon pa bo am spijsvertering. E ta bon pa bo igranan, e ta e ta regulá bo preshon, e ta bon pa bo. cutis, bo cuero. Si bo tin problema cu schimmel tambe, e ta limpia e schimmel. E ta rico na vitamina cu mineral, cu ta vitamina C y B. Y tambe e tin calcium, e tin ijzer, hopi cosnan mas, hopi cos. Ke men si mi bay bisa rumannan awor aki nos no ta caba. Ta gewoon boso mes tin cu Google anto bosan ta haña tanto cos. Pero mi ta bin riba e hermana kiko el a bisa mi y mi tin cu haci. E hermana a bisa mi cu mester cumpra radijs anto bo ta bo por haña tamaño chikitu, bo por haña tamaño mas grandi. Anto si bo haña tamaño chikitu bo ta kue manera un tres pida asina, bo ta lab'ele bon y tin manera un kabuya ta kore Koloká na dje bo ta kit'é, anto bo ta rasp'ele. Bo ta rasp'ele ku un raspu, ami tabata rasp'é ku e raspu di mas grandi, buraku mas grandi, anto mi ta kue un kùp di awa di ocho ons òf un tiki mas grandi, mi ta mi a yen'é ku awa, mi a bash'é den un kònchi, anto mi a raspa e radijs ei, e tresnan ku mi tin, su maña chikitu, mi a ponele den e kòn den e awa. Anton bo ta lag'é tres minüt, lag'é trèk. E awa ta bira ros. Ora kaba bo ta bebele e awa ei. Bo tin un bebele tres bia pa dia. Ami a bebé mehinta, mèrdia ku atardi. Òf tin bia mehinta, atardi ku anochi ora mi ta bai drumi. Anto bo tin un bebele shete dia. Rumannan, kere mi. Promé ku mi bebe e awa ei di e radijs, mi kurpa tabata di blas. Mi ta sinti ku mi ta blas, mi barika ta blas, mi stoma. Pero na momentu ku mi a kuminsá bebe e awa ei, mi a kuminsá sinti mi kurpa ta bira plat plat. Plat plat, mi rumannan. Mi ta bisa rumannan kos di eksperensia. Anto, e ta bisa bo, ora bo google, e ta bisa bo ku e ta E ta baha bo tambe. E ta un fruta ku ta pone bo baha. Anto di mes tambe bo ta hasi bo ehersisio, bo ta kana, bo ta kome e kosnan salú manera Dios a bisa nos pa nos kome, e ta yuda. Mi rumannan kere mi, mi a hasiele, anto mi a kompartí esaki ku otronan. Anto otronan tambe a bisa mi mes un kos. Pero e punto ta, loke ku bo ta kere ta sosodé. Bo tin ku hasié ku fe. Ami, ora mi a bai hasi kos aki, mi di, Señor, mi ta bai bo dilanti promé. Mi no ta hasi nada riba mi mes. Bo a manda un ruman pa mi, mi ta bai praktik'é, pero ku abo mi dilanti. Tur bia ku mi ta bai hasiel e, Señor, abo ta mi dilanti. Mi a tuma el e shete dia, mi a sinti mi hopi bon. Mi tabata sinti mi hopi malu, mi rumannan. Pero mi ta sinti mi hopi bon awor aki. Anto mi ta ama Dios danki ku la ku el a trese e hermana ei serka mi, anto mi a praktik'é, anto mi ta sinti mi bon kuné. Tin hopi hopi kosnan mas, por ta tin algu ku ami no a bisa, bo por bisa. Si, Wadla Christel, nos ta na bo un chèns un be bo, nos ta na bo un chèns un be. Mi ta dis papia, no lubida, skibié pa bo kòrda. Loke mi ta bisa tambe, lo ora Sharella konta mi esaki, Mi a papia ku un ruman di Bonam, Bonam of ta Jan Luis mi ke sa hermana ta bai awoki, anto e tambe a bisa mi e kos aki. El a bisa mi ku e radijs a bah'é di peso, anto e radijs e tabata sinti su kurpa ta mané mané di blas, anto e radijs aki a yud'ele baha e kos e ta sintiele awo mané Licht. El a purba spliká mi kon licht e ta sinti ele. Rumannan kere e ta bon di bèrdat. Anto tambe, manera Sharella a bisa hoy, e ta yuda bo e ta un di esunnan ku ta yuda bo pa subi bo weerstand. E ta subi bo weerstand sigur. Anto. Bo por comé diferente manera tambe. No simplemente traha té so, bo por comé canti cuminda, e ta un un bo por comé tambe gewoon raspé, poné canti cuminda pa bo come, of tiende ta comé tambe si bo por, ami ta gusta pa raspele, pasobra ora bo comé bo mester por, pasobra e tin un tiki. pittig kuné. Sí, pero sí, bo ta, nan ta rasp'é hink'é den salada, e ta masha masha bon, pero no lag'é for di boso kuminda. Ok. Anto tambe si bo tin problema ku baimenti af, tambe e ta yuda bo ku e baimenti af. Rumannan e ta un kos bon. Laga nos ban huz'ele. Ta pas'é pa Shar e mic pa Sharella atrobe i despues am Christel su pregunta. Sí, ta loke ku Amo Rusella a bisa hoy. Ora mi tabata raspa e radijs, anto mi ta bisa, E, e, awor ki mi ta hasi ku e kor raspa aki? So mi a kabi raspa inke den awa. Anto mi a bebe awa, awor ki mi ta hasi ku e kor ku mi a raspa aki? Tira afó? Señor di ku mi, No, bo tin ku traha salada kuné. Awèl, mi rumannan, mi a raspa wòrtel huntu kuné. Mi a pone un tiki mayonès, dun'é un tiki smak. Tin mi a mi ta kom'é sin nada, sin mayonès tambe. He e e koi ta mas dushi ku e e e koi yama e wortel ku e kolo ku nan ta me koi hopi dushi esei ta hopi mas dushi mi rumannan e tin un smak un tiki petig asina aki pero den e salada bo no ta sintié pasobra e petig a keda den e awa den e awa ku bo ta bebe ku ta limpia saka tur kos mi rumannan kere mi mi ta sinti mi mane bo sa ora bo ta supra un blas anto bo ta sinti mane. Awel, ora mi ta bebe koe, mi a sinti mi no licht, licht. Mi di, Señor, danki. Mi no tabata por ke kos si. Mama, Dios hopi danki. E hermana a bisa tambe ku e ta traha balchi, ku e e e loke a sobre, e ta e ta hink'é den un balchi. El a bisa si e ta traha balchi papa, e ta hink'é aden. E balchi ku e ta ku e ta bai traha, e ta hink'é, e no ta tira esei afó. Juist. Christel. Awe kramchi. E ta bira e ta bira ros masha lihé mes. Den tres minuut. Si. Radijs. Awel, ora ami a kuminsá ku esaki, radijs kasi a kaba riba Kòrsou. Pasobra e kos a bai riba social media. Anto tur rende a kuminsá bai kumpra radijs. Anto e hermana ku a bin bisa mi esaki, mi a dun'é lesen, anto e a kore rònt Kòrsou wak unda e ta haña radijs. El a haña na Centrum anto ku Albertijn. I nan a bo ta haña te ainda, mi no sa ku nan a bolbe haña, pero e ta hopi barata. Tabata un saku ku ta basta yen di tres nobenta i piku pa esnan ku ta chikitu, anto esnan mas grandi tabata sinku piku, pero nan ta Bon grandi rondó. Rumannan purbe, e ta hopi bon. No pasobra bo no a pasa e angua òf bo a pasa e angua, nos tur tin ku hasié pa limpiesa, pa funshon di nir, e ta fun, laga bo nir kuminsá funshoná mas mion, ta masha tantu malesa mes e por yuda. Ke men Google anto nos ta haña hopi informashon. Hopi hopi danki pa kompartí ku nos. Nos tin un ruman mas ku kier a kompartí ku nos awenochi? Tin un ruman mas ku a prepará algu? Ingrid tin algu pa kompartí ku nos, no? E ora ei, mi tin mas prepará dos tep pa boso. Tin dos tip ku mi ke kompartí pa no usa tomati pasta. Pasobra tomati pasta tin hopi binager den dje, anto e tin hopi, hopi kolorante den dje. No us'el. Pa duna bo kuminda koló, bo por usa turmeric, anto bo por usa ruku. Aki nan mi tin un ruku, pero e ta esun ku nan a hasi pui na puiru, mula. Bo por usa sea un di nan òf un tiki di nan dos huntu pa duna bo kuminda koló. Ora bon e kuminda no tin mester haña hopi koló. Dis haña un tiki koló ta bon. No, riba e boter bo ta haña anato. Anato of asi, asichonet. Molido. Sí, tambe, sí. So, bo, ah, bo por duna tur bo kumindanan koló ku e turmeric. Anto, um, un tip mas ku mi kier a kompartí, no laga bo berduranan kushiná hopi. Mas ku binti minüt kushiná, kushiná bai. Paga tinu pasobra mas tantu nan kushiná nan ta pèrdè di nan mineralnan. Anto ménos ku binti minüt e kushiná ta mas mihó. E tin mas mas benefisio. Por ehèmpel yambo ta un bèrdura ku ta riku na heru, e ta hopi bon. Pero hopi bia ora nos ta bay cushina nos ta traha henter un sopi di yambo cu tanto preparacion, anto siendo cu yambo bo por distome ora bo awa ta cayente si bo pone den e wea ey den tres minuut ongeveer e ta cla pa come. Dus pa esnan cu no ta gusta yambo dor cu e ta bira un sistema manera lijm, esnan cu no gust'e bo por stome. Ora bo stome, den tres minuut e ta cla, en ta, en ta, e ta bira moli si, pero e no ta bira cu e cos cu bo no gusta ey. Anto bo tin bo berdura canti cuminda, manera ami ta haciele, mi ta pone un tres, cuater canti cuminda mi tin mi berdura. Anto asina bo por come yambo mas tanto bia e ora ey. Pasobra bo no tin hasi henter un preparashon. Bo ta dis limpi'el, pone henter asina den bo wea di stoom, of si bo ke bo ta kort'é un par di bia, anto stoom'é. Bo tin bo yambo. Richard kier a bisa algo? Si, si bo stoom nan, anto e ora ei no ta pèrdè hopi di su mineralnan. No laga nan keda stoom hopi tampoko. Mi kier a kompartí mi yerba preferí ku mi rumannan, kual ta silantro. Si mi bai tienda, mi no ta keda sin kumpra silantro. Ata si mi mir'é bunita asina ei, mi ta kumpra dos, tres, kuater pasobra mi ta kòrta nan chikí chikí, hinka den plèstik, hinka den vrizer. Semper mi ta traha mi balchinan ku silantro. Laga mi trese e benefisionan di silantro ku mi rumannan. Sí, e ta un yerba riku i barata. E ta duna kuminda dushi smak i e ta un yerba hopi medisinal. Su propiedat di detox ta hopi haltu. E ta saka asta metal for di kurpa. Metal, chumbu, hendenan ku tin Alzheimer, nan a yega hasi tèst ku algun di nan, anto nan a haña den vários di nan metal den nan kabes. Anto e yerba aki ta yuda saka eseinan. E ta yuda kombatí inflamashon den e kurpa. E ta bon pa hende ku tin gas na stoma. E ta yuda kuminda digerí muchu mas lié. E ta protehá e tripa. E ta un yerba relahante tambe. Ta p'esei e ta yuda ku insomnio i ansiedat. Bo por us'é den kasi tur kuminda, den salada, den sòpi, den sous. E ta traha un dushi aros bruá, eigenlijk e no mag di falta den bo aros bruá. I tambe bo por us'é den bo jus bèrdè. Tin hopi di nos konosé chimichurri, un sous chimichurri, e ta hopi gustá. Nan ta traha esei ku e yerba di silantro tambe. Esei ta tur ku mi kier a kompartí ku bo di silantro. Nos wak. Na kanika di awa. Okey. Mi ta kompartí un parti mas, esaki di potasium, di e jus bèrdè. Paso bia pasá mi a trese dis un parti, mi tabata falta un parti mas, anto algun hende a puntra mi ta kiko ta e kosnan ku e jus bèrdè ta yuda kuné. Mi kier a kompartí un parti mas akinan. Kiko ta potasium? Potasium ta un mineral ku mayoria bia nos ta haña den yerbanan bèrdè i batata dushi. Si bo sali pafó, bo ta mira e palunan bèrdè, bo ta mirando potasium. Pasobra den e yerbanan bèrdè tin magnesium i potasium. Magnesium i potasium ta kana huntu. Mas bèrdè e yerba ta, mas potasium e tin. Potasium ta hopi importante pa e kurpa. Ora un hende bira malu hopi bia ku hendenan tin kanser, nan ta bisa nan pa nan bebe djus bèrdè. Dikon? Pasobra e djus bèrdè ta riku na potasium. Pa nos kurpa funshoná bon e mester di energia i un gran parti di energia nos ta haña den potasium. Potasium ta traha nèt kontrali di salu. Ora ku Sí, e ta traha, e potasium ta traha nèt kontrali di sa ku salu den akshon. Ora ku e salu ta subi nos prenshon, e potasium ta baha preshon. Ora ku e salu ta retené líkido, e potasium ta saka líkido. Ta p'esei e kosnan bèrdè ta bon, pa nan saka e líkido, pa nan saka asides for di kurpa i duna nos energia. Si bo tin preshon haltu, djus bèrdè ta yuda baha e preshon. Awor nos no ta usando sufisiente potasium, pero sí nos ta usando hopi salu. Anto nos kurpa eigenlijk mester di salu sí, pero no hopi, e mester tiki salu. Anto nos ta hasi nèt kontrali, nos ta usa hopi salu, anto Tiki kosnan bèrdè, tiki potasium, anto e ora e potasium tiki ku nos usa ei e no ta sufisiente pa saka tur e salu, e asides for di nos kurpa. Djus bèrdè ta bon, e ta e sanger di e mata. Ora nos trah'é nos no mester ward'é pa bebe Guardia muchu largu nos mester us'é e dia ei, mainta, atardi, e dia ei ku nos trah'é nos por us'é e dia ei ta mas mihor. E djus bèrdè ta hasi milager den e kurpa. Esei mi kere a trese di e djus bèrdè, awor mi ta bai pa e laster ku mi tin ku ta e Molasis. Nos konosé molasis? Ken konosé molasis? Molasis tambe ta un ku ta bon pa yuda subi nos weerstand. Mi ta bai konta di molasis, kiko e ta yuda, dikon e ta bon eigenlijk. Un stropi, e ta un stropi di kaña. Molasis ta un stropi di kaña. Despues ku bo saka e líkido di e kaña, bo ta haña bo ku molasis. Molasa nan ta, pero nan ta kue e líkido ei, nan ta refin'é, anto saka suku blanku for di dje. E molasa ei su sabor ta un tiki dushi, pero ei mes e ta un tiki marga tambe. No ta pone molasa den djus, pasobra e ta duna e djus un bijsmaak, nuena no gusta den nan djus, anto e ta hasi e koló di djus tambe no agradabel. Ta p'esei nan ta p'esei nan ta refin'é, hasié blanku, tra suku blanku for di dje, kual ta ku nos por bisa nan ta hasié venenu. Anto asina nos gust'é, pasobra e ora si nos djus tin nèchi koló, Nos juice ta smaak dushi. Promé ku nan refiné e ta hopi saludabel. Den e molasas aki e ta riku na heru, e tin proteina, e tin magnesio, e tin kalsio, e tin potasio, e tin vitamina B6, e ta bon pa wesu, e ta bon pa ora ku bo tin barika será. Konstipashon, sí, e ta bon pa esei tambe. E ta yuda prevení anemia òf e ta yuda anemia ta anemia ta ora bo sanger ta abou, bo heru ta abou, e ta yuda hinsa e heru. Por traha pan kuné, mankaron, por usa un tiki tambe den bo sous, den bo sous. Manera ami no ta usa e sousnan pretunan ei, anto un bia mi a kumpra un sous na Harmonia, un sous pretu, anto mi a ripara ku den e sous ei loke ta tin den dje mas tantu tabata e molasis, anto awor mi mes ta kue un tiki di e molasis hinka den mi sous. Pero bo no mester hinka hopi pasobra e ta duna e sous un bei smak. Un mintar telei pa asina e ta drecha e koló di e sous. Si bo ta bay us'é pa ègt pa tratamentu, ègt pa anemia, bo por us'é dos bia pa dia, un kuchara den un glas di awa lou i huntu ku vitamina C. Lamunchi e ta yuda traha mas mihor. Esei tabata tur ku mi tin pa boso, mi rumannan. Dios bendishoná kada un di boso.